Khuazaram kip i ummi Chin miphun u le nau, nu le pa hawi dawt hna, nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Ram Tin Thei si, Australia ram ah khuasami ka si. Atu lio kan miphun dothlennak kong he pehtlai in siaherh biatawi cahnak caan ṭha ka ngeih caah tampi kaa lawm. Tawlreltu upa hna siseh, atu i a rak kan cuantu hawidawt vialte hna upat hmaizahnak kan pek hna. February thla thawk in ralhrang bawi Min Aung Hlaing le a miṭhi hna nih uknak an laknak li thawk in kan Chin miphun kan cawlcangh ning zoh tikah duh a nung tuk hringhran i kan tuanbia a cang bal lomi ruahphak lo i a cangmi tampi kan hmuh kan ton. Nunnak tampi kan pek i kan ngeihchiah kan chawva zong tampi tlau i hi hnu ah zeidah kan ton rih lai timi kha zeihmanh kan thei kho kan hmu kho rih lo. Sihmanhsehlaw hi thlariat thlakua chung kan cawlcanghnak zoh ahhin hi uknak hi kan duh lo tiin lamchuah in lamzawh in a aumi zoh tikah kan miphun tluk in ai funmi le khuakip hmunkip ah a ṭangrualmi an um lo. CDM kan ti i cozah rian a ṭuanmi hna an cabuai cung ṭhuserem tein an ṭhu komi, hlawh ṭha tein a eimi rengsang pipi hna zong an ṭhutnak hmun kaltak in nihin ni tiang hi cozah ṭhalo uknak tangah rian kan ṭuan kho lo tiin CDM a tuahmi kan miphun hawidawt hna upatnak kan in pek hna i Kawlram chungah zatuak in a sang bikmi kan si. Cozah nih rianṭuan ding a auh cuahmah zongah a sok lomi miphun kan si. Cun hi ralhrang cozah hi a nemnak in doh awk a tlak lo, a ṭha lo ti van theih in hriamtlaih in kan pawngkam i a ummi hriamnam i lak in dohnak nihin ni tiang a tuahtu nusal ṭha pasal ṭha vialte hna Kawlram chung lawng siloin vawleicung miphun tiang nih thangṭhatmi le khuaruahhar ngai in cuanmi le an cahmai ah a langmi miphun kan sinak hi cuan tikah hlan i kan pu kan pa chan hna nih zei bantuk miphun lian ram lian hmanh rak ra hmanh hna selaw miphun dang pennak uknak le hruainak tangah um an rak duh lo zia, an ngeihchunmi an hriamnam i ken nih an rak dohnak, mi tang i ummi mi nih thui chukchomi si an duh lonak thlaici kha nihin ni ah kan chan ah a kheu tiin ka hmuh khawh. Zoh ulaw kum 60 kum 70 chung an duhnak ah an kan thui chukcho. Kan ram, kan hmun ah an ra i kan khua le kan ram ah mah tein khuakhan lairelnak ngei khawh loin kan biaknak mah tein zalong tein biak khawh lo. Kan holh le kan ca cawnnak hmanh nawl pek lo le kan ram ko ciacia ah hmun le hma biakinn hmanh a ngei kho lomi kan sinak le ramkip ah ṭhawl i thah nawn nih nihin ni tiang vai lengmang in a kan tuahtu uknak ṭhalo doh ṭhan le lehrul ṭhan dingah nihin ni tiangah a lamkip in a cawlmi u le nau vialte hna upat hmaizahnak kan pek hna. A bikin ralhmai a suang i thingtang le lungtang ah a sur a han thleidan loin pawṭam tihal in ral a phunphun lakah ral a tu cuahmahmi nusal ṭha pasal ṭha vialte hna upat hmaizahnak kan in pek hna. Atu nan dohmi ral hi atu kan chan ca lawnglawng si lo. Hmailei kan techin fapar tiang nih mah tein khuakhan lairelnak le duhdim tein kan ram, kan khua, kan vawlei te ah khuasak khawhnak caan ṭha dingah nan sining dihlak ai hmangmi nan si. Cu lawng si loin kan Chin miphun ca lawng domi nan si lo. Kawlram miphun vialte le hi vawleicung ah ramdai a si khawhnak ca dingah ramdang nih zochomi ram a si khawh ṭhannak dingah dothlennak a tuahmi nan si philh hin hlah u. Nihin ni tiang nan cawlcanghnak, nan tukmi ral paoh teinak nan hmu. Nan hriam a ṭhat ca le raltuk nan thiam tuk ca si loin nan saduhthah nan lungput zeitluk in dah hi ralhrang uknak hi nan duh lo ti a lang i kan cungzing Pathian. ṭhihruai lamhruainak thawng a si i ramchung ramleng in kan si khawhnak zawn lam cio in kan cawlcangh ruangah hiti bantukin teinak kan hmuh thluahmah hi si. CDM zong a kal cuahmah rih. Ramleng lei ah cuan rih usilaw hi ralhrang cozah hi khuazei hmun kip ramkip hmanh ah hmunhma a ngei ti lo. A rak dirkamh tawntu Taluk le Russia le India te pawl hmanh nih hnu an chit cang i ASEAN in siseh, European Union in siseh, UN in siseh, khoika hmun ram hmanh nih cohlan i dirpi um ti lo. An sung thluahmah cang, an sung thluahmah rih lai. An cawlcanghnak hmun paoh ah sunghnak he khatmi ralhrang an si. Lungṭhul hlah usih, teirial chin usih. Chin miphun dawtnak a ngeimi miphun, Pathian a nungmi a biami miphun, a ralṭhami miphun, miphun dang nih hnuchukchomi sinak in luatnak ding caah ṭangrual chin hna usih, teirial chin hna usih. Hi kan dothlennak hi kan tei hrimhrim lai i ni nikhat ah kan ram kan vawlei ah Chin tefa vialte hmunkhat lungkhat tein duhdim tein khua kan saṭi ṭhan hna lai. Aho paoh kan umnak hmun cio in ṭangrual rih hna usih law Bawipa nih kan telpi sehlaw teinak kan pe hram ko seh. Hi vial in ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.